Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rekoñese ai-moruk amoxicilina tableta stok mamuk. Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku rekoñese ai-moruk amoxicilina tablet stok mamuk iha armazén INFPM, maibé daudaun ne'e ai-moruk refere kompañia balun hahú sosa ona. Momentu amoxicilina iha, maibé iha pipeline ne'e, sasán iha kompañia balu hola daudaun hatama mai. Agora daudaun atu responde ba situasaun ne'e, ita halo koordenasaun ho rejionál, ho sentru de saúde sira-ne'e para ajuda malu ba fatin sira ne'ebé mak presiza duni amoxicilina. Problema ida, buat sira-ne'e mós depende ba uzuáriu sira, sira ne'ebé mak uza, médiku sira hatene alternativu saida mak sira uza kuandu ida-ne'e la iha. Ne'ebé ha'u sente ladún sai kestaun boot, maibé ita tenke ser responde. Ita responde, mas agora ami halo hela servisu para hodi sasán ne'e bele tama iha semana ida ka rua mai. Ita loke tender ba kompañia nasionál, ha'u la identifika kompañia nasionál ou internasionál, maibé ita loke tender, ha'u, relatóriu ikus husi diretór aprovizionamentu katak mais ou menus semana ida ka semana rua sasán ne'e to'o ona iha ne'e. Hanesan ne'e, ne'e depende ba médiku sira, depende ba médiku sira uza. Normalmente, iha alternativu seluk selain amoxicilina. Ne'ebé depende ba médiku nia koñesimentu ba tratamentu. Se ai-moruk ne'ebé maka presiza duni amoxicilina, se la iha, entaun halai ba second line ou third line. Ne'e médiku sira hatene, ne'ebé sei bele responde hela ba situasaun agora ne'e. Ha'u sente, por ezemplu, ema ko'alia stok la iha, mas iha a nivel nasionál kan hanesan informasaun husi Ministériu Saúde fó sai katak stock out ne'e menus. Daudaun ne'e stock out ai-moruk 26% iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, tanba ai-moruk ne'ebé mak tama iha armazén institutu refere, halo kedas distribuisaun bazeia ba pedidu mai husi fasilidade saúde iha territóriu nasionál. Efigénia Babu, Dilma Sujeti, GMN.